sumbayang salam ko? Lai. Pi lai pun nak jadi imam? Ndak doh, Ustaz. Ah, cubo balajar jadi imam. Kalau bolah bini awak sumbayang, entahlah, entahlah. Bang, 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 baru sumbayang, bang. Ambilah, ambilah, ambilah. Ah, kalau sabalum mambawa bini, baraja dulu. Nah, urang abang masajik, sabalum urang abang, awak ambiak uduak di rumah, asa standby. Bagitu urang abang, "La ilaha illallah." Ah, mulai awak masuak dalam kamar, balajar manjadi imam. Jadi, bawa bini lalu, balajar lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli, usolli. Urang barajo kan banyak gayanyo tu. Ah, lah dapek. Allahu Akbar. Ngangaram dah kito. Ah, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kok cono itu abang nak jadi imam? Tadanga dek bini dari sumur. Yong, yo, Mak, sapo sumbayang lah? Ayah bunyi. Mano sumbayang? Di dalam kamar. Copek bini masuak pinggan di sumur. Nak nengok laki. Sudah masuak pinggan, ah, tadanga lah laki. Dibuka pintu kamar dinyo. Laki mulai. Siratal ladzi. Bini yakin dan yakin dan amak-amak ko tutuik muncuang. Ah, nyo kalu deh. Dulu, kejadian Isra dan Mi'raj iko, itu ditolak oleh orang kafir Quraisy. Kenapa ditolak, Ustaz? Sabab indak bisa ditemo di akal. Tidak bisa ditemo di akal. Dalam wakatu sakajap, Rasulullah bisa dari Masjidil Haram di Mekah sampai Masjidil Aqsa ke Palestina. Sudah tu Mi'raj naiak di ateh langik, sampai lo ka Sidratul Muntaha. Ah, sampai lo manengok sarugo, sampai manengok naroko. Panjang sejarah, ah, dalam hanya sekejap terjadinya pada malam hari, ado nyabuik hanya sepertiga malam, mako ndak temo oleh akal. Ndak temo oleh akal, maka banyak terjadi hujah-hujah atau bantahan-bantahan terhadap baginda Rasul. Nah, kalau di awak-awak kini, ko maulang-ulang. Maulang-ulang. Makonyo, amak ayah pemuda remaja, peristiwa Isra dan Mi'raj iko hanyo bisa ditemo dek iman. Kalau urang tu ndak baiman, banyak ilusinya, banyak penafsirannya. Tapi kalau urang lai baiman, lai picayo dengan kuaso Allah, lai picayo dengan kahendak Allah, lai picayo dengan kebesaran Allah, sami'na wa ata'na. Nyo langsung manemo, sabab iman. Tapi kalau urang ndak baiman, ndak nemo. Malahan ado manyabuik Isra dan Mi'raj iko bid'ah. Nan manyabuik bid'ah tu, yo guru-guru awak juo kadang-kadang, kawan-kawan awak juo, sakampuang lo jo awak, ndak ado doh nan inyo. Padahal jelas dalam Al-Quran itu dalilnya qat'i, bukan zanni. Kalau qat'i itu dalil dari syariat, pertama adalah Al-Quran, yang kedua adalah hadis, ditambah dengan qiyas dan ijma. Tapi kalau hasil pemikiran manusia, itu namonyo dalilnya zanni. Iyo ari ko, isuak bisa baubah. Tapi kalau dalil dari Allah, sakali iyo, salamonyo iyo. Contoh, iko omak deyan, iko mintuo deyan. Jo amak ndak batal uduak, jo mintuo ndak batal uduak. Jo amak haram nikah salamo-lamonyo, jo mintuo haram nikah salamo-lamonyo. Itu yang disebut dengan dalil yang qat'i. Ndak bisa dibantah dan ndak baubah. Ndak baubah. Ha, jadi malam kini, wak cubo sejarah yang panjang iko, makna yang banyak itu, wak ambiak hanyo secuil kecil. Bak kato Bu PJ wak tadi, bisa ndak dibawa pulang, bisa diamalkan. Biarlah ketek, tapi lah bisa awak mangarati. Suai? Suai? Iko baso kampuang je nyo, kandak apo je deh, ya? Pak, Ibu PJ, wak baso kampuang lai paham wak kampuangnyo? Kalau ndak, buek baso Inggris kan? Aia dingin-dingin macam nako kan, ndak panciang-panciang je nyo. Oke. Oke. Partamo, amak ayah, itu kan Nabi Muhammad sabalun barangkek Isra dan Mi'raj itu, itu amak ayah diliputi dengan kesedihan. Diliputi dengan kesedihan. Datuak ndak ado, ayah ndak ado, amak maninggal, paman nan mambela maninggal, ndak ado lai, Pak. Ibo ati. Urang kafir Quraisy luasa manyorak-nyorak, mancemooh, mangejek Rasulullah. Mako di wakatu itu, Allah tidak redo manengok hamba-Nyo diejek-ejek, baibo ati, mako diimbau dek Allah Taala, "Hai Jibril, bao kamai kekasih den, kamai." Itu sabab panyabab, dan masih ado panyabab lain. Sabalun bangkek, kato malaikat Jibril, "Ya Rasul, ada apa kawan? Tolong, sabalun bangkek, siap-siap muo." "Iyolah." Basiap-siaplah Rasulullah. Datang malaikat Jibril, "Ya Rasul." "Iyo." "Alah siap?" "Alah." "Ya iyolah." "Oo, lai buliah den tengok barang dibo tu?" "Buliah." Diparesolah barang nan dibo dek Rasulullah, zahiran wa batinan, dipareso di lu dalam, sampai dioperasi dado Rasulullah. Kato malaikat Jibril, "Ya Rasul, ako ndak buliah dibo, ko loda ko. Ako ndak buliah dibo, ndak pontiong ko doh. Ako wajib dibarasiahkan ko." Kalaulah amak ayah dioperasi dado Rasulullah, disiram dengan aia talago Kausar, disiram dengan aia talago Zamzam, berarti kalau contoh tu, loda ati Rasulullah. Kalau loda, indak ti Rasulullah. Sabab beliau maksum, terpelihara. Tu apo ti, Ustaz? Iko sindiran tajam. Tu nan disebut dengan kiasan. Sabab kalau nan loda itu amak ayah bukan Rasul. Tu sapo tu nan loda tu, Ustaz? Awak. Kalau awak loda madok ka Allah Taala, ndak anio Allah Taala doh amak ayah. Makonyo contoh urang haji, wajib barasiahkan niatnyo, barasiahkan haratonyo, kalu zakat, tu apo lai? Barasiahkan pergaulan, minta maaf. Awak kan puaso, ado juo dek awak kunjuang-mangunjuang anu sanak, supayo elok-elok, supayo puaso temo dek Allah Taala. Ditambah lo kalau dulu ado balimau bakasai. Siko ado limau bakasai, indak ado doh. Sampo je langsuangnyo. Apo lai, Ustaz? Oh, awak kan sumayang, wajib barasiahkan diri awak. Dari apo, Ustaz? Dari najis. Makonyo basuci awak dulu, ilangkan najis. Buya-buya, guru-guru awak dulu maajau, ilangkan najis tu tigo caro. Ilangkan warna, ilangkan rasa, ilangkan bau. Bau kodo bauduak. Bauduak elok-elok, supayo sumayang sah. Kalau awak loda, ndak anio Allah Taala. Nah, jadi nan loda itu amak ayah awak. Barangnyo ndak tampak, tapi ado. Apo contoh, Ustaz? Sombong, angku, congkak, iri ati, dongki, pitona, adu domba. Barangnyo ndak nampak, tapi manawua. Iyo atau ndak? Iyo atau ndak? Ado urang ikuik korban. Ado urang ikuik kurban. Nyo urang ndak batanyo doh. Tapi nyo pidato je. Dan iyo tu kau ndak condonyo bana, dan tapi nanti tiok tahun soto dong korban, walaupun ndak soto, tapi ndak patuik dek kau si anu tu, banyak pitih. Urang kampuang dan banyak tu contoh itu. Urang ndak batanyo, tapi inyo cukuik cakapnyo. Ah, urang ni paburuak, tu di kampuang dan banyak. Kalau siko ambo raso mungkin parah pado itu kan. Ha, ko mulai galeh ibu PJ. Mulai galeh ko pamanasan bau ko. Iyo tu ndak? Itu apo nan wak sombongkan? Partamo nan paliang sombong, duo bini. Disuruah sujud ka Nabi Adam, ndak amuah. Padahal sujud ka Nabi Adam bukan merupakan ta'abbud, bukan sujud ibadat, tapi sujud apo, Ustaz? Tahriman wa takriman, penghormatan dan menghargai urang lain. Eh, sombong. Aba wastakbara, sombong dan takabur. Den lo ka sujud ka inyo, potang baumua dan lah tuo. Den lo ka sujud ka inyo, labiah taat daripado inyo. Dan lah lamo baamal ibadat tu, den lo ka sujud ka inyo, ayo ndak bisa doh. Padahal tu sujud tu atas perintah Allah. Perintah Allah, bukan perintah Nabi Adam. Hoi, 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 sujud ka den, sujud ka den. Ndak ado. Allah yang suruh perintah. Ndak amuah. Ha, kaluakan dari sarugo. Atau siapo nan sombong lai, Ustaz, di ateh dunia ko? Fir'aun. Fir'aun mangaku dirinyo Tuhan. Inyo mangaku dirinyo Tuhan. Sabab bisa mambunuah urang bilo je lah, bilo je lah. Bapo ibu banyak. Itulah karajo Fir'aun. Kini batanyo den ka amak-amak balakang. Amak-amak, alah pernah nengok Fir'aun? Ndak. Alah pernah nengok foto Fir'aun? Alah pernah manengok urang puangai cono Fir'aun? Lai ado di umah? Ha. Ko mulai galeh, ha? Kan ndak apo jo deh, ya? Kalau kan raso kasa urang, nan den sampai ko, isuak sampaikan ka pangurus, jadi undang jo nan kamari lai. Jadilah sakali ko buek podio-podio je nyo ni, ya. Fir'aun tu dalam sejarah amak ayah, jankan domam, rombo-rombo salemo, ndak pernah, Pak. Rombo-rombo salemo, ndak pernah. Nah, cubo. Dek inyo sombong, ditenggelamkan oleh Allah di Lautan Merah. Siapo nan sombong lai, Ustaz? Karun. Mangato dirinyo kayo, sagalonyo wah. Jankan umah lai amak ayah, kunci toiletnyo, kunci WC, itu dari omeh. Omeh, Pak. Dek banyak aroto. Ha, awak kadang-kadang itu lo maikuik lo awak tu. Ha, pai undangan. Amak lai pernah nengok sombong? Ancak ko sombong ko, buruak ko, aun atau busuak? Pernah nampak? Ndak. Pernah nampak urang sombong? Pernah amak jadi urang sombong? Cuma iya. Urang je nyo elok je, nyo elok je. Kalau ingin nengok urang sombong, cubolah. Hari Sabtu urang banyak pesta. Hari Ahad banyak urang pesta. Ha, cubolah datang kek urang pesta tu. "Ustaz, den ndak diundang dek urang doh, Ustaz." Ndak apo juo doh. Ndak apo nyo awak ndak pai pesta tu. Nengok urang datang pesta. Ado turun dari Honda, kalua dari motor, pakai cincin 1,5 ameh, jalan 60 meter ka tampek pesta. Itu gaya tangannyo, Pak, Ibu PJ, indak contoh iko doh tangan doh, malantiak-lantiak. Ha. Sudah makan beko, duduak di kurisi contoh iko, sambil ngubak pisang. Kajap-kajap cucuk lubang iduang tu. Sombong. Iyo nampak di urang. Iyo tu ndak? Allah ndak suka. Makonyo dibuangkan nan sombong. Kalau ingin madok ka Allah Taala, buang yang sombong tu. Kalau sombong Allah Taala ndak nio doh. Ko ndak dek den, ko ndak dek den, ko ndak dek den. Ndak bisa. Masojik ko dek basamo. Iyo tu ndak? Ndak lansai dek imam sorang ajo doh. Imam nawok ancak bacaannyo bagus. Tapi kalau makmum ndak ado, Ndak jamu dah, iyo tu ndak? Oh, makmum malimpah masojik ko, imam ndak ado, ndak jo bisa. Dek basamo, amak ayah, dek basamo. Ah, buangkan sombong tu. Yo madok ka Allah Taala, temo dek Allah Taala. Yang kaduo, nan dibarasiokan dalam diri awak ko, yo temo dek Allah Taala, iri hati. Tu panyakik tu, ayah. Ustaz, apo iri hati tu, Ustaz? Iri hati indak sonang ka urang. Kayo urang, awak lun sosak ongok. Lai paham dah nyo? Kudo nan mandaki, awak lun sosak ongok. Ka mano bedo? Memang contoh tu dalam iduik ko. Kayo urang, sakik ati wak. Codiak urang, wak adu domba. Ancak urang, cemburu awak. Buruak urang, wak caci. Musikin awak, dijua dek urang. Tu bapo tu, Ustaz? Mati awak, sonang urang. Makonyo, jankan awak Kabupaten Kampar, jankan awak Riau, Indonesia. Cubo. Sodo dihujat, sosodo dihujat. Sabab apo? Indak sonang ka urang. Jadi presiden dihujat. Cubo baco dalam sejarah. Sapo presiden indak dihujat? Cubo. Soekarno dihujat, Soeharto dihujat, Habibie dihujat, Gus Dur dihujat, Habibie, apa, SBY dihujat, Ibu Mega dihujat. Potang ko sabalun kini ko sapo so namo? Hah? Sapo? Oh, si Kui. Dihujat, iyo tu ndak? Ah, kini dihujat, jadi menteri dihujat, anggota dewan dihujat, gubernur dihujat, bupati, wali kota dihujat, camat dihujat, desa dihujat, RW RT dihujat, niniak mamak dihujat, ketua masojik dihujat, ustad dihujat, pemuda dihujat. Kenapo itu tajadi, Ustaz? Dek panyakik ati. Kalau itu ado dalam diri awak tu, ibadat bak Allah Taala, ndak ani Allah Taala doh, amak ayah. Mako Rasulullah sabalun barangkek dipareso, padahal beliau adalah maksum. Lah beres, lah barasiah, alah, lah bareso, alah, lah cukuik, alah, bangkek. Ka mano bangkek, Ustaz? Ah, amankan, amankan. Suruah duduak elok. Banyak kue, yo amannyo. Oke, ha, mandanglah kamari. Alah, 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 kamari lah. Jadi, amak ayah, ka mano bangkek? Ako tu ayat dalil yang dibaco dek qari awak tadi. Subhanallazi asra bi abdihi laila. Maha suci Allah. Coba kalimatnya itu. Subhanallazi asra. Maha suci Allah. Allah tu maha suci dari segala-galanya. Ka mano Rasulullah diperjalankan? Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Rasulullah, masajik ka masajik, masajik ka masajik. Kalau ati urang tu barasiah, pikiran urang tu barasiah, lidah urang tu tutur katanyo barasiah, inyo ka masajik, masajik. Ibo ati kalau ndak pai ka masajik. Kini batanyo dan kito basamo, mano banyak urang bajalan, masajik ka masajik atau kodai ka kodai? Ulang, ulang baliak, ulang baliak, ulang baliak. Yo masuak, oh. Mano banyak urang kini bajalan masajik ka masajik atau kodai ka kodai? Kalau penjabat-penjabat awak di Indonesia ko, mano banyak bajalan masajik ka masajik atau hotel ka hotel? Tando di apo tu? Indak baro. Kalau badan barasiah, gagah, tampan, cantik, ganteng, menurut pandangan Allah dalam ilmu tauhid dan dalam ilmu tasawuf, tengok dalam kitab Daqaiqul Akhbar, manusia kalau ndak ado isi di dalam ko doh, amak ayah, itu samo dengan bingkai dan bangkai bajalan. Artis selebritis awak tonton, kurang apo? Cantiknyo bukan main, gagahnyo bukan main. Kalau ndak ado isi di dalam doh, samo dengan bingkai bajalan. Mohon maaf, niniak-niniak, ayah-ayah, amak-amak awak di kampuang iko, cantiknyo cando apo, gagah cando apo, lah lisuik, lah kajuik, tapi baisi di dalam, Pak. Itu lebih mulia dan lebih indah menurut pandangan Allah. Aku masajik, ah, gadang, ah. Kan ditunggui, kan ditinggakan, kan didatangi, atau kan ditengok-tengok tanjauah aja. Coba. Masjidil Haram, Mekah, Masjidil Aqsa, Palestina, yang tompek yang dihampai dek Bani Israel itu. Coba, sajak dulu lagi tu, Pak. Makanya, "Lan tarda angkal yahudu walan nasara," ndak kan sonang. Sajak dulu ado ayat dalam Al-Quran. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara" itu, ndak kan sonang. Sabalun awak ikuik inyo, tunduak ka inyo, ndak kan sonang, ndak kan baranti. Tapi dek sombongnyo Donald Trump, tantu Donald Trump nanya, "Kan kujadikan Gaza neraka dunia." Sebelumnya ini, sebelumnya Trump itu bacakap cando itu amak ayah, ya, Hollywood, para artis selebritis Hollywood itu amak ayah menghina Tuhan, dihancurkan oleh Allah. Cobalah tengok. Tentara-tentara Allah kita ndak tahu, mak ayah, entah burung, entah cacing, entah angin, entah apa, tu rahasia. Sirrun ala sirrin. Banyak rahasia Allah ndak bisa awak baco. Cubolah sampai kini. Habis. Tu habis. Jadi, amak ayah, jangan. Kekuasaan Allah, kudratnya Allah, iradatnya Allah, jan cubo-cubo dibantah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Mau dijadikan apo kampuang awak ko, Silam ko, mau dijadikan emas semuanya, haknya Allah. Mau dijadikan semuanya anak-anak ko, anak-anak soleh dan soleha, haknya Allah. Atau ditutup nanti ada hatinya masyarakat kita ini, ndak mau ditunjuk aja, diaja alah, disabuik alah, diajau alah, di macam-macam alah, ndak juo mau ditutup. Ndak ada mustahil. Khatamallahu ala qulubihim wa ala absar. Tidak mustahil, Pak. Ah, mako amak dan ayah, masajik ko ha ancak gagah, wak bangun dengan sajerih payah kito basamo. Ado infak, wak ado sadakah, ado nazar, dan ado pulo jerih payah tenaga mungkin anak muda. Pitih ndak banyak, cando uang banyak lain doh, tapi dengan tanago gotong royong. Cubolah, siapo nan ka manunggui nanti? Pak Camat, inyo jo masajik dakek umah kadang ndak tunggui, Pak. Pak Bupati, masajik dakek umah ndak datang, ndak apo lai ka mai. Tapi kalau diundang bupati, ka mai isuak, Pak, lah dilantik bupati, dilantik gubernur, diundang isuak. Yakin ambo gaya ndak cando iko doh, Pak. Sapanjang jalan tu, ha, tu umbul-umbul ponuah dah. Ado kakin umbul-umbul ponuah. Ah, munilah, apo namonyo ko, mobil tu, wow, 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 wow. Protokol mulai. Hadirin yang berbahagia, rombongan bupati akan memasuki masjid kita. Mohon berdiri. Alah togak wang sodo. Anak rabana, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tak. Nan urang tukang silek, lapeh silek pulo agak tigo langkah, limo langkah. Manyambuik. Ambo datang doh, saurang jo nan manyambuik doh. Bendera ndak juo ado sabatang jo nan togak doh. Ustaz tu ibo ati ustaz, ndak ibo ati doh, dek nasib dan bono macam itu. Ih, ndak di siko je doh, bahaya. Ndak siko ajo doh. Wirik ambo, 2 hari yang lalu tu, di ambo, di Pasir Pangarayan. Tak usah disabuik kampuangnyo. Sudah tu masuk Panjao. Ah, di dalam Panjao yang hebat, dijapuik malah ambo. Ndak ditunggu, Pak, dijapuik. Ah, tu hebat dalam Panjao tu. Iyo, dalam Panjao. Ah, sudah tu, wirik malam tadi di Tandun. Wirik lo tadi di Padang Sungkai. Ah, ko kini pulo. Ah, sudah ko, insyaallah malam isuak barado di Kapur Sembilan. Sudah tu Gunung Malelo. Sudah tu lanjut pulo tu di Perawang. Ndak ado istirahat tu, Pak. Ndak ado istirahat. Mako awak ngaji ko ndak lamo-lamo, ndak sampai jam 2 boleh jadilah. Amak-amak leh tolong manangguang sampai jam 2 leh. Amak ayah-ayah pemuda remaja sanggup? Saya tak sanggup. Nah, jadi amak dan ayah, cubo. Itulah bedanyo, Pak. Dunia akhirat sangat jauh beda. Makonyo, cubo tengok Tuan Guru awak, Buya Abdul Somad, Tuan Guru awak. Ka mano nyo bawirid inyo ka kampuang urang, disambuik dek urang. Ado 300 meter urang tatogak-togak ajo nak salam bagai, nak nengok inyo. Ado nan agak satangah kilo. Apo dek buek caro tu, Ustaz? Nyo hukumnyo sunat, Pak. Manyambuik kadatangan alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh adat, niniak mamak, tokoh pamarintah, itu hukumnyo sunat. Ndak disambuik dengan salawat, ado marhaban, barzanji, atau ado namonyo budaya kampuang, nak silek, nak randai, nak apo, buliah, ndak apo juo. Mano dalilnyo, Ustaz? Rasulullah datang dari Mekah ka Madinah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Disambut. Ah, dulu-dulu ado di sini, di kampung-kampung ado dibueknyo. Cuma dek pergeseran waktu, agak bergeser. Oke, amak ayah. Baliak wak, baliak carito. Rasulullah masjid ke masjid. Ado apo dengan masajik ko, Pak Ustaz? Tompek nan sangat mulia, masajik. Tompek nan sangat karomah, masajik. Tompek pilihan Allah nan paliang rancak di ateh dunia ko, masajik. Amak risau, bao ka masajik. Pemuda remaja, awak kuliah, judul ndak ditemo, lai ka masajik. Awak laki bini, babantah, bacokak, bakalau. Jan lai ka kafe-kafe, ka masajik. Kini urang cando tu lah, ayah-ayah, amak-amak, ibu PJ. Risau-risau ketek, lai ka diskotik. Ketek-ketek, lai ka kafe-kafe. Tibo lo gudang dot, lain lo goyangnyo. Tangan kanan nunjuak langik, tangan kiri tunjuak bumi, mato dipicongkan, bibia bawah bagigi. Pandai lah nyo ndak? Pengalaman. Iya, itu nan mambuek tonang tidak bao ka masajik, bao bauduak, basuah muko. Bao bauduak, sudah uduak, tu makonyo diaja awak dek guru awak. Aia uduak sandiri, ayah, makruh dilap. Jan dilap lo leh. Lapen ajo. Ghurran muhajjalin min asaril wudu. Yang sosodo kanai dek uduak ko isuak di padang mahsyar bacahayo. Jadi, ndak paralu ngaku-ngaku, "Ya Rasul, den umaik engkau, ya Rasul." Ndak paralu unjuk-unjuk rasa, awak-awak, ndak paralu. Nyo tando ado. Tando ado. Muko cahayo, tangan bacahayo. Makonyo makruh hukumnyo uduak tu dilap, lapen ajo. Malahan titiak aia, apo, titiak aia uduak tu. Khalaqallahu ta'ala malaikah. Satitiak diciptakan dek Allah Ta'ala saurang malaikat. Bapo banyak ado titiak uduak wak tu? Untuak apo malaikat diciptakan Allah? Yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Malaikat dari titiak paluah awak itu maminta ampun kapado Allah Ta'ala atas doso awak sampai ari kiamat. Ampunkan doso si anu, ampunkan doso si anu, ampunkan doso si anu. Ah, bapo kali awak bauduak, bapo banyak titiaknyo tu. Cando itu rahmatnyo Allah Ta'ala, sayangnyo ka awak amak ayah. Cubo. Ini ado heran juo nengok dek ayah-ayah, amak-amak, heran nampak ibu PJ. Ado urang kampuang awak ko kadang sumbayang indak, wirid indak, ka masojik indak, gotong royong indak, diajak baundiang musyawarah ndak amuah datang, santunan anak yatim ndak soto, mati nak masuak sarugo lai tu. Entahlah. Sadangkan awak lai sumbayang, lai puaso, lai ka masuak sarugo so, entahlah. Malu nyabuik, Pak. Hanyo ndak lalu lai pado awak tu. Lai ado siko nan cando tu tu. Ha, cubo. Amak ayah, barasiah masajik Rasulullah. Ah, kini wak bo. Dan mulai Isra Mi'raj iko kan pai den ka masajik. Kan manjadi ahli jamaah deh, Yan. Kan jadi ahli jamaah deh, Yan. Cubo. Dan ndak, Ustaz, ulun bisa di masajik. Oke. Dan pokoknyo sajak Isra Mi'raj iko, mulai sumayang dan ndak kan baranti doh. Pokok dan sumayang dan leh. Bu, Bu, batanyo den ka ibu-ibu, ka amak-amak. Kalau dapek laki nan amuah sumbayang, sonang ati, tahu ndak? Kalau dapek laki nan indak amuah sumbayang, sakik ati, tahu ndak? Caraikan ajo, Mak. Kok buliah lah urang tino mancarai awak, intalah. Kok aja lah ngodang sabanyak-banyak manyantan gilo. Cubo. Ayah kayo, amak kayo, pemuda kayo, bagus. Tapi kalau ndak sumbayang doh, ado nilainyo doh. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, ndak ado gunonyo doh, amak ayah. Oh, ganteng awak ndak ado laku di Allah Ta'ala. Punyo harato banyak, awak Firaun ajo ditenggalam dek Allah Ta'ala. Innallaha la yansuwarikum wala ajsamikum, walakinnallaha qulubikum wa a'malikum. Allah indak mamandang ganteng awak, gagah awak, ancak awak, kayo awak. Walakinnallaha qulubikum wa a'malikum. Allah mamandang ka awak, lai barasiah ati awak, lai ado amal ibadat awak. Malah. Apo gunonyo? Makonyo, mulai Isra Mi'raj iko, sumayang ndak ka den tinggalkan. Pangurus masajik, aturlah anak-anak muda, anak muda awak ko. Cubo banyak anak-anak muda awak ko. Atur. Ngatur bagaimana, Ustaz? Gilirkan nyo azan. Zohor, Budi. Asar, Iwan. Magrib, Anton. Isya, Ijon. Subuh, Alek. Nan yakin anak-anak mudo ko payah te mancari ko anak-anak mudo datang ka masajik ko. Mudah-mudahan anak mudo awak yang ado di silam yang datang ko, mudah-mudahan masuak sarugo sado. Amin. Payah mancari anak mudo cando ko, Pak. Gilirkan. Nyo kadang-kadang nan tuo-tuo di kampuang ado lagi, ado ndak buliah dek anak mudo tampil tu, ado lo tu. Tuo, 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 tuo. Si antum suo tu, ancak suo. Deh, apo nan pandai, ndak tapek marah hurufnyo, baru ndak tapek sabuik tu nyo. Hanyo azan inyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang-kadang amak-amak ko batanyo, kalau danga urang abang lah tu, "Siapo abang lah makan apak dulu ni?" Cubo anak-anak muda ko, ah. Oh, Zohor, Allahu Akbar. Asar, lain lo irama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok cando tu anak muda awak azan di masajik, nan gadih-gadih ado di umah tu yakin mambu-ambu datang ka masajik tu. Cubolah. Iko nak, kanapo nan tuo-tuo datangnyo, nan azan nan tuo-tuo tu. Imam nak, Allahu Akbar. Di kampuang Dayan cando itu, siko ka cando tu juo. Itu artinya, makonyo kaji awak tadi tu ado planning dari awal tu, buek perencanaan. Buek perencanaan. Cubo. Ako kan masuak Ramadan. Kini awak malam yang ka-24 Rajab. Berarti awak puaso tingga sabulan 6 ari, labiah kurang. Ah, buek perencanaan. Pangurus masjid, karajo samo dengan urang tuo, karajo samo dengan pemerintah kampuang, karajo samo dengan anak muda, pemuda, remaja. Kami suok Nuzul Quran kan mambuek musabaqah dalam Ramadan. Hadiahnyo jan tangguang-tangguang. Iko nak hadiah amplop, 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 amplop. Isi 25, 50, 75. Alun sampai pulang abih bali paket. Cubo buek anak-anak, golongan anak-anak, golongan remaja, dewasa, orang tua. Anak-anak, apo hadiahnyo? Sepeda. Anak-anak kan hobi main kereta, main sepeda. Ah, buek sepeda. Remaja, apo hadiahnyo, Ustaz? Honda. Yo dapeknyo pai Honda ka pai sekolah, pai kuliah. Supayo semangeknyo. Yang dewasa umua 40 tahun sampai 60 tahun, apo hadiahnyo, Ustaz? Umroh. Dan yakin, dan yakin, Pak. Kato MC, hadirin yang berbahagia, jangan lupa malam besok, malam besok, musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnyo umroh. Mari kita saksikan. Eh, malam isuak yakin dan meja panitia ponuah dek urang mandaftar, ponuah. Eh, kami batigo ikuik jo doh, Omak den ikuik jo, Acok den ikuik jo, Mak Angah den ikuik jo, kami balimo ikuik jo doh nyo. Ha. Mulai. Hadirin yang berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor undian 125. Dipersilakan. Aduh, duo Mak Angah tu. Iduik lampu kuniang, basiap-siap, bukak dek Quran. Iduik lampu ijau, mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kawan mati dek golak kiri kanan, Pak. Nyo pede je, Pak. Pede. Kenapa pede, Ustaz? Nyo dalam pikirannyo, umroh, umroh, umroh. Kan gitu. Kan banyak orang kaya di kampung ni. Datangi enam orang, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. Enam orang, 30 juta, satu orang berangkat umroh. Sawik laweh. Toko ado, mobil ado, banyak. Tu apo guno pitih banyak-banyak tu? Makan banjir di pantang, dagiang ndak buliah, bakso ndak buliah, maco ndak buliah. Nan buliah, boe sirah ni. Ha. Cubo. Ah, dia umroh, yakin. Walaupun, hadirin berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya, 272. Kami persilakan. Mantap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi etek tadi, den dapek hadiah, den dapek juara nyo. Pede je, Pak. Kan mantap tu, anak-anak hadiahnyo sepeda, remaja hadiahnyo Honda, dewasa hadiahnyo umroh. Yang tuo-tuo umua 60 ka ateh, Ustaz, bueklah. Hadiahnyo apo, Ustaz? Kain kapan. Meninggal, bungkus. Kan bangga kita tu ditanya oleh malaikat, "Ma rabbuka?" Hei, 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 hei. Ni, ni, ni hadiah musabaqah. Nah, ni, ha, ha. Takuik malaikat Mungkar dan Nakir apa? Cando itu. Jadi jangan main-main. Al-Quran kok, Al-Quran. Kok hadiahnyo amplop, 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 amplop. Robahlah mindset itu. Kalau kami dulu ndak ado amplopnyo doh. Ado golek, ado baskom, ado jam dindiang, ado kain saruang. Itu dulu, Pak. Kok ndak, amplop, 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 amplop. Sudah di-mindsetkan anak dari awal ini adalah materialis. Duit. Ah, jadi amak ayah, ah, mulai kini wak cubo. Ambo sajak Isra dan Mi'raj iko, Ustaz. Kami pemuda remaja di Kampung Silam iko, kami akan barasiahkan masajik kami. Kami barasiahkan masajik kami. Kapan paralu toilet, WC tu bisa lolok guliang di dalam dek barasiahnyo. Ah, ko kadang-kadang tu lah, singgah musafir beko. Ah, pai ka WC. Ah, lamo togak di mano ka malangkah gua. Ha, ha, ha. Nyo loda ajo sodo. Cubo. Jadi bukan tahajud ajo amal ibadat, bukan hanyo duha ajo amal ibadat, bukan zikir hanyo amal ibadat. Banyak pemuda mungkin itu. Aden indak, Ustaz. Pokoknyo ko kan masuak Ramadan, dalam peringati Maulid Isra Mi'raj ko, Ustaz. Umah den di Topek lalui dek urang ko, kana pasang lampu, yo torang urang lalu, sonang urang lalu, Ustaz. Cubo. Allazi barakna haula. Allazi barakna. Perjalanan Rasul tu, allazi barakna. Penuh dengan barokah di sekelilingnya. Makonyo, amak ayah, kalau awak perjalanan awak elok, dibimbing oleh Allah Ta'ala dengan malaikat rahmat, kasih sayang. Cubolah, amak pai ka masajik, ayah pai ka masajik, pemuda remaja buek acara cando iko, dilindungi oleh malaikat rahmat, kasih sayang, Pak. Mako masuak dalam masajik awak, mulai mambaco, "Allahummaftah li abwaba rahmatik," rahmat. Dilindungi awak, didoakan awak dek malaikat rahmat. Makonyo urang dalam masajik ko, banyak tu untungnyo, Pak, banyak tu untung. Tonang pikiran, tonang parasaan, di umah payah lolok, payah tidua, ado pakai spring bed, ado pakai bantal, ado pakai kipas angin, ado pakai AC, ndak amuah talolok doh. Tibo di masajik maangguak-angguak aja. Cubo. Labiah-labiah hari Jumaik ni, Mak, kalua yo aki siko. Kawan lah togaknyo lolok je lah. Ha, cubo. Berkah iduik tu, amak ayah, kalau jalan wak luruih. Berkah. Oke. Sabalun sampai Rasulullah ka ateh langik, ado sabuik Sidratul Muntaha, masih langik satu, duo, tigo, ompek, limo, anam, tujuah. Ndak tahu je Rasulullah doh, ayah. Ndak tahu je Rasulullah doh, mak. Singgah Rasulullah doh. Langik satu, langik duo, langik tigo, langik ompek, langik limo, langik anam, langik tujuah. Singgah Rasulullah. Kenapo dia singgah, Ustaz? Kok tahu je ka Sidratul Muntaha, apo salah? Sabab Rasulullah bosuo dek inyo saudara-saudaranyo di ateh langik tu. Siapo? Arwah Nabi Adam, arwah Nabi Ibrahim, arwah Nabi Musa, arwah malaikat dan lain-lain, dan kawan-kawannyo para malaikat. Kok disabuik kawan, Ustaz? Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Ketua seluruh nabi, Nabi Muhammad. Ketua seluruh rasul, Nabi Muhammad. Makonyo kawan, "Assalamualaikum." Apo kawan? Lai sehat? Lai aman? "Assalamualaikum." Lai sehat, kawan? Artinyo amak ayah, Rasul sebelum sampai ke hadirat Allah, majauah awak, sambuang dulu silaturahim antaro awak jo awak. Apo guno baamal ibadat awak taat ka Allah Taala, tapi awak jo awak ndak belok-elok doh. Itu amal ibadat ndak ubah contoh talua ayam diobui, walau mamasak, wak bukak, kusuang je isi di dalamnyo, Pak. Ndak ado nilainyo. Lai paham nyo? Ha, ndak ado nilainyo doh, mak ayah. Mako, dalam masyarakat ko, elok-elok awak, tonang awak, aman awak. Ko amak urang omak awak, ayah urang oyah awak, datuak urang datuak awak, uwo urang uwo awak, kawan urang kawan awak, supayo aman dalam iduik ko. Lai suai dinyo? Lai suai? Kalau pandai awak bakain panjang, labiah elok pado kain saruang. Kalau pandai awak baamak somang, labiah sayang pado amak kanduang. Kalau Ibu PJ pun buat pantun tadi, tigo, duo. Ciek bau baleh, ciek bau. Masih ado baleh lah. Cano itu, buek amak urang amak awak, ayah urang ayah awak, saudaro urang saudaro awak, iyo barokat dalam iduik. Urusan salasai, murah razoki. Kok nak jan jo amak urang, lai jo amaknyo ndak elok-elok. Kadang ka masajik dakek umahnyo, ka masajik, hei, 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 hei. Ka masajik dakek umahnyo, ka masajik, iko umahnyo, dakek umahnyo masajik, obang urang, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Masajik dakek umahnyo, tapi indak kek masajik umahnyo doh sumbayang doh. Tun sitan, tun masajik tan, tun ka situ. Tu ndak buliah, Ustaz. Buliah. Sitan buliah, dulak tan buliah, oh, dak mudiak tan buliah, sitan buliah, ndak apo juo doh. Tapi pai sumbayang kolak ka mudiak tu, hukumnyo sunat, silaturahim hukumnyo wajib. Lai paham dah nyo? Ha? Kanapo ndak sumbayang dakek masajik umahnyo tu, Ustaz? Ado masajik ancak dakek umahnyo. Lai paham dah nyo? Indak baelok, eh. Ha. Nyo awak jan nan ancak. Sampai di mano lah awak ko amak ayah? Kayo awak sampai di mano? Ancak awak sampai di mano? Ganteng awak ko sampai di mano? Amak-amak urang tino, amak-amak dah kan urang tino dah kan? Ha, sampai di mano lah amak-amak ko ancak ah? Urang tino tu ancak ya salaginyo gadih ko muanyo. Nyo pinggang nomor 24. Kalau lah tuo-tuo cano ko jan sabuik jo leh. Lah baubah pinggang nomor 40. Ancak jo tu nah. Awak nan jantan-jantan ko cano tu jo, ganteng awak iyo, bilo selagi badan sehat, anggota tubuh masih cukup. Cubo lah suok lah tuo, tinggal gigi duo, sikociak di sikociak. Main jo cucu golak, kato cucu, "Pak, ngeri dang datuak ko ni." Tapi kadang-kadang den kalau nengok ayah-ayah ko yo deh, ibu PJ, ibu PJ. Co tengok ayah-ayah, kami nan jantan-jantan ko, co tengok ibarat kami ko. Banyak nan lah lisuik, banyak nan lah kajuik. Jadi awak yang jantan ko kajuik, lisuik, dek urang tino ko, Pak. Dapek-dapek piti, babaik ka urang tino, dapek-dapek piti, babaik ka bini. Kadang-kadang mereka dah minta bari pitih kau, untuak apo? Bali rokok. Barantilah marokoknyo, dek mah. Entahlah. Tapi kadang-kadang nengok amak-amak ko, ibo jo dah nengok amak. Saya tengok wajahnyo, la ilaha illallah. Ado sabagian wajah-wajah kecewa dapek laki. Nan makojo bini, nan malanjo bini, nan mancuci, nan manggosok, maantau anak sakolah, manjapuik anak sakolah, laki mangangkang. Kini indak lai, wak ubah. Innallaha la yanzuru suwarikum wala ajsamikum. Allah tu ndak apa, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ndak akan maubah nasib awak kalau awak sandiri ndak ado niat untuk baubah. Cubolah. Den ka mancari dah lai, den ka sumayang dah lai, den ka masojik dah lai, kan manjadi imam dah lai. Ko caro ayah-ayah den, mohon maaf abang-abang den ko, pandai sumayang sodo. Lai sumayang salamo ko, lai, pi lai pun nak jadi imam. Ndak doh, Ustaz. Ah, cubo balajar jadi imam. Kalau bolah bini awak sumayang, entahlah, entahlah. Bang, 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 baru sumayang, bang. Ambilah, ambilah, ambilah. Ah, kalau sabalum mambawa bini, baraja dulu. Nah, urang abang masojik. Sabalum urang abang, awak ambiak uduak di rumah. Asa standby. Bagitu urang abang, "La ilaha illallah." Ah, mulai awak masuak dalam kamar, balajar manjadi imam. Jadi, bawa bini lalu, balajar lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli, usolli. Urang baraja kan banyak gayanyo tu. Ah, lah dapek. Allahu Akbar. Ya. Ngangaram dah kito. Ah, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kok cono itu abang nak jadi imam? Tadanga dek bini dari sumur. Yong, yo, Mak, sapo sumbayang lah? Ayah bunyi. Mano sumbayang? Di dalam kamar. Copek bini masuak pinggan di sumur. Nak nengok laki. Sudah masuak pinggan, ah, tadanga lah laki. Dibuka pintu kamar dinyo. Laki mulai. Siratal ladzi. Bini yakin dan yakin dan amak-amak ko tutuik muncuang. Ah, nyo kalu deh. Cubo. Ndak ado manggalak-galak bini tu tadi, yakin ndak ado manggalak-galak, dia suko. Iyo tu ndak, Mak? Cubo baso-basi sakali-kali kek laki. Ko kadang-kadang kami nan jantan ko, dan yakin dan abang-abang dan apak-apak dan ko hebat suaro, bacaannyo bagus. Cuma salamo ko ndak dibari kesempatan. Cubo. Kadang-kadang dia ndak bari kesempatan, "Bang, bang, bang, mau kami sumbayang, bang." Ndak pandai dah. "Cubolah, bang, cubolah, bang. Lah 7 tahun rumah tanggo alun juo lai. Cubolah, bang." Ah, iyolah, iyolah, malah cubo. Ah, cubolah. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin dal imam lillahi. Allahu Akbar. Baru takbiratul ihram, tadanga dek awak ancak cak itu. Bini takajuik dari balakang. "Eh, laki deh yang nanya ndak ni?" Nah, mulai baca Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bini dek berbunga-bunga manengok laki salamo ko ndak pernah doh, berbunga-bunga hati. Biaso dia, "Amin." Tapi dek bini berbunga hati, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Bini jawab balakang, "Abang sayang." Ujan lobek, ayo ujan lobek. Ah, cubo. Jadi, kadang-kadang jan buek sangko ka laki awak. Dek kesempatan salamo ko ndak pernah diminta-minta. Cubo. Kalau mak cak itu, makonyo, oh, ya Ramadan pengurus masajik, dan salamo Ramadan awak cari imam yang paten, bacaannyo bagus, sonang jemaah. Cari, bayar. Makonyo Masjid Agung Anur, Masjid Ar-Rahman, oh, Masjid Islamic Center. Kenapa lomak awak sumbayang di situ? Imamnyo tu lah terlatih. Diakui tajwidnya, fasohahnya, makharijul huruf, sifatil huruf, lagom, lagu dan ibtidaknya jelas. Bagaji, kalau mak. Tapi di kampuang awak kan ndak bagaji tu, ah, temo nan ado tu, temo nan ado tu. Nyo awak kadang-kadang itu deh. Mak, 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 mau sumbayang, mak, bang, bang, mau sumbayang. Siapa imam? Nan potang je ni. Bia indak don, bia indak don. Amuah je urang imam jadi kampuang, dia amuah, dia urang kampuang jadi imam sajo, awak lah bauntuang, nyo ndak bagaji doh. Iyo tu ndak? Anak ang calok gaji. Nak irama mano? Oh, si anu, ah, ko iramanyo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Oh, nak irama lain, agak irama Syekh apa yang dari Madinah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kan enak. Oh, ndak, kalau contoh tu, Ustaz. Kami pengurus masajik kan mambuek pelatihan imam. Cubo, jadi ado kualitas sumbayang, kualitas anak-anak, dan generasi regenerasi. Apo pun caro bueknyo, karajo samo lah dengan stakeholder, Pak Wali Desa awak, Pak Camat awak, tokoh masyarakat awak, datangkan guru malatih, samano anggotanyo, tantu dibayar uang iko, samo-samo. Kalau ndak awak pernah batanam, jan mimpi lo mono ileh amak ayah. Tantu batanam, ko anak-anak awak ko, cubo, kini umua datang, 4 tahun akan datang nyo remaja, 10 tahun akan datang, mungkin inyolah imam, inyolah khatib, inyolah bilal, inyolah muazin. Tapi kalau ndak awak latih urang, Mak, 5 tahun akan datang, ulun tantu di alam awak, alam kali, Mak. Kini dia bawa awak lai-lai, ndak apo juo doh. Atau dia nak awak bina. Tapi kalau ndak doh, 5 tahun akan datang, mulai. Morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cok kambiang, lem cok kabau, lem cok sapi. Itulah, ndak di alam awak alam lah. Mana ngango ka awak? Sabuik ngango, ndak disabuik ngango je. Lai paham dek nyo? Ha. Makonyo amak ayah, katiko Rasulullah sampai langik katujuah, manuju ka hadirat Allah, dipandang oleh Zat yang tidak pernah berubah, Nur. Kato Allah, "Eh Muhammad, aku tengok di kau ni ado masalah." "Betul." "Ado kojo ndak salasai?" "Iyo." "Ndak tonang pikian doh?" "Topek." "Lai ambo den bai ubek?" "Baik, ya Rabbi." Dibai dek Allah Taala. Ubek tonang pikian, tonang parasaan, sukses dalam kerja, sukses dalam cita-cita. Dibailah Nabi Muhammad ubek. Apo namonyo, Ustaz? Ubek cap solat. Ubek apo namo? Sampai ka Moka, sampai ka Indonesia, sampai ka Riau, sampai ka Kabupaten Kampar, sampailah ka Silang. Ado rumah Ibu PJ, rumah Pak Dusun, rumah Pak RT, rumah Pak RW, ado rumah tokoh masyarakat, sampai ubek ko sasodo nawo di rumah awak, ubek cap solat. Cuman sayang amak ayah, ndak sodo nan namuah maminum doh. Balimo saumah, baduo sumbayang, tigo indak. Batujuah saumah, baduo sumbayang, limo tido. Basamilan saumah, baduo sumbayang, tujuah indak. Barampek saumah, haram saurang juo. Ko tu nan mambuek angek cilakonyo nagari awak amak ayah. Cubo. Ko muah soki. Mutan babuah palesan, babuah none, babuah duyan, babuah manggi, babuah, apo namonyo lai, kuinin, babuah macang, babuah pitaran, babuah, kamudian lansek, babuah duku, babuah sodo, zoki muah. Nyo urang taat elok-elok dulu, Pak. Kini babuah masiang-masiang je nyo. Kadang duyan babuah, nan iko ndak babuah, ko babuah. Mutan ado limo batang, nan sabatang babuah, nan sabatang kan tigo tangkai lo nyo. Nan kalau mak inyo je masiang-masiang, kan iyo tu yo. Kanapo dicontoh tu, Ustaz? Nyo urang kini lah contoh tu pulo, ndak paduli je doh. Kalau talan ndak paduli, amak ayah ndak paduli, laki bini ndak paduli, ka anak ndak paduli, jo tetangga ndak paduli, ndak paduli leh. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung taat ibadat, elok inyo sasamo inyo, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah turunkan berkah. Cubo buek. Kabupaten Kampar adalah Serambi Mekah. Abuek, boso Serambi Mekah itu talotak di Silem. Cubo tengok gaya Islami awak. Pasti Allah turunkan berkah. Pasti. Karena janji Allah tu pasti, Pak. Elok janji Allah kan ditengokkan. Buruak janji Allah kan ditengokkan. Makonyo amak ayah, pemuda remaja, mai sasamo awak, bapanca rumah tanggo awak tonang, masajik awak tonang, masyarakat awak aman, tontu sasamo awak, ado tungku tigo sajorang, tali tigo sapilin, ado ulama, ado niniak mamak, ado masyarakat jo pamarintah. Ko sasamo awak, ndak cukuik dek Buk Wali ajo doh, ndak cukuik dek Pak Dusun ajo doh, ndak cukuik dek niniak mamak ajo doh, ndak cukuik dek amak-amak ajo doh, ndak lo cukuik dek ayah-ayah ajo doh, ndak cukuik dek pemuda ajo doh, basamo awak. Makonyo urang tuo awak nyabuik dalam lidi, lidi. Lian tu lidinyo. Wak gawik tu, ha, socik, wak sapukan kek sampah. Sokociak apo je sampah, ndak amuah tabuang doh. Tapi dek lidi walaupun kociak, wak kobeknyo sosodo tu, ha, sabanyak apo je sampah, tobuang dek nyo sosodo. Nyo kompak. Amuah kompak awak sasamo. Kompak awak sasamo. Kalau talah, awak sujud. Basasamo, tegur sapo. Oh, lingkungan awak, ciptakan kedamaian. Situlah lotaknyo kasih sayang Allah. Ko awak kan puaso. Bolah sasamo awak, singgo tonang kampuang awak. Anak awak ko, mai awak didik basamo. Sabab kewajiban awak. Buek anak urang, anak awak, anak awak, anak urang. Makonyo kaum amak ayah tajadi. Hoi, hoi, hoi. Awak, awak, awak dong. Kok duduak awak kadai gadang ko dulu, ha. Tu malawan awak, jontiok dek tuacu tu. Nangi awak. Tibo di rumah, nampak di amak. Apo dek nangi? Jontiok dek tuacu tu. Nyo ndak ngarati ang tu, nyo. Badompang tu. Makin kuat tangi. Tanyo ayah. Apo dek nangi dek kau? Tak tahu apo tadi kojo. Jontiok dek tuacu tu. Nangi, ha. Yang ndak ngarati ang, ha. 3-0 main ayah. 3-0. Tu dulu, mako awak kek ayah siapo jo takuik awak, kek datuak siapo jo hormat awak. Nyo urang dulu, ayah urang, ayah awak, amak urang, amak awak, datuak urang, datuak awak. Kalau ndak awak buek anak awak contoh itu doh, amak ayah, ndak amuah urang lain maaja anak tu doh, Pak. Ndak amuah doh, nyo takuik. Beko salah jontiak, salah sabuik, oh ya, mulai naiak daun. Lian tu diang, kian ang bai makan dah. Temo diang suagi. Ndak ada di kantor desa temo doh, langsung ka polsek. Kalau lah sampai ka polsek, jan ambiak jo lah cito urusan, ndak ado lah, Pak. Itu hukum yang bicara, ndak ado doh tu di adat situ lah. Anak keponakan, ndak bisa ditayok lah, Pak. Mako sabalun sampai, awak punyo niniak mamak. Aduh kan kek datuaknyo tu, ako ponakan datuak ko tu. Maliang ayam tu, paralu dia tu aja tu. Apo suku urang? Itu, sapo mah? Si anu, oh, ndak sasuku jo Dayan dang. Ndak ponakan Dayan dang. Kalau ado datuak bunyi tu, ulun niniak mamak tu lah. Kau mau orang ke datuak ndak mah jo buayo bawanang tantara babaris ndak. Yang niniak mamak tidak memandang apo sukunyo, dari mano poji ko, ateh namo anak kapunakan, wajib datuak niniak mamak manunjuak ajau. Buah kaluku, buah balimbiang, anak dipangku kapunakan dibimbiang. Lai paham tu nyo? Tapi kalau ndak ado tunjuak ajau, nan datuak buek kojo inyo, nan cucu dibuek kojo inyo, pantun itu jo baliak doang ka awak. Buah kaluku, buah balimbiang, anak jadi antu, punakan jadi anjiang. Ha. Bongi wang ka awak jadi lah kan? Ha, mako jan ndak tajadi itu. Main sasamo awak. Oh, kamudiak mangkuik gala awak. Kalau kaulak awak, salago gayun awak. Oh, talontang samo madok ka ateh langik. Oh, talungkuik samo madok ka ateh tanah. Bowek samo kito jinjiang, samo pikua. Ingan samo kito jinjiang. Kusuik goso mai wak salasaikan. Kok gosonyo itu kowo, mai wak joniokan. Contoh itu wak diajau dek niniak mamak yang bijaksana. Amak ayah pemuda remaja dek, pas lah jam 12 kurang 2 jam tu barompek. Demikianlah ceramah awak malam iko. Mudah-mudahan bermakna, manfaat adonyo. Amak dan ayah, barosiahkan ati awak, buek planning hidup nan akan datang, sujud di hadapan Allah, silaturahim awak-awak jo awak, supayo barokah dalam hiduik. Demikian dan terima kasih, sehingga apa yang kami sampaikan mudah-mudahan dapat dimengerti, kalaupun tidak, yo nanti bisa ditengok dalam YouTube, buat diulang-ulang baliak. Kemudian, sabalun ditutuik, amak ayah, ambo punyo pesantren di Pekanbaru, di Panam, kini sedang manemo, tadi dah baco-baco, nah, silakan. Alhamdulillah, sampai kini, anak-anak di pondok awak tidak dipungut biaya sekolah. Ndak bayia SPP prai. Ndak bayia. Malahan anak-anak yang bagus baca Al-Qurannyo, itu den bai beasiswa. Uang makannyo, ambo yang tangguang sampai tamat. Umpamo, dan anak ayah, anak amak, dites lah dek angah, dek abang-abang ko. Baco, Yong, baco ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Bagus. Ah, itu dapat beasiswa. Tapi dan anak amak, anak ayah, dites dek panitia, baco, Yong, baco. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ah, contoh tu baco aja tu. Ah, bayia tu, bayia tu. Lai paham dek nyo? Ah, contoh tu lah di pondok awak, alhamdulillah. Jadi, patang ko dites, lah ado anak yang hafal Al-Quran 30 juz. Ah, kini yang menyusul banyak 10, 15, 20, dan lain-lain. Kalau mengambil ijazah di sanawiyah, wajib setoran hafiz Al-Qurannya dua juz. Kalau yang mengambil ijazah di aliyah, wajib setorannya tiga juz. Supayo anak-anak tu jan condo awak ndak dapek apo juo doh. Ah, anak-anak awak harus punyo modal untuk masa depannya. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Sabulan anam ari labiah kurang kan masuk puaso, tidak salah ambo nyampaikan. Selamat menyambut dan menunaikan puasa Ramadan. Semoga Allah Taala terimo amal ibadat awak. Allah ampuni doso dan salah awak. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.